presensya ti Apo iti makikaadda kada tayo tumunggal may sa taoray sa din naman iti ayan tayo kakabsat pada iti panaggaraw iti Apo iti biyag tayo. Ket expectaran tayo manan iti dayto nga rabii kakabsat adda manan iti baro nga rami din iti Apo iti biyag tayo. Amen. Ket kumanta tayo man iti may santo nga kanta kakabsat ket sakbay na dayta ayabak man dito yung sangwanan ni Brother Alwin ta isu na iti mangidalan kada tayo iti panglukat nga kararagayayaten mo kakabsat. Oh, hallelujah Lord Jesus, hallelujah. May tantanok may daydayaw ko wapo iti dito gundaw iti kinaimbag mo iti biyag mi at tunay kami Lord Jesus na sindadaan o Lord God nga umayo masilig kanya mi dito gundaw Lord God. Kinanda kami wapo nga umayo wapo yamiyaman kanya Lord God tanatanunan mi iti dito yung Lord God nga oras iti dandun pinagsina iti tawen o Lord God. Ngayon pa mo kada kami wapo tinanay sa lunaat kiret kan piksa mi wapo nga umayo makipagpag na kanya. Ama, tultuloy ka di wapo iti nananay, O Lord God, ng parang ipay mo iti presensya ang kanyami, O Lord God. Iti sumarno nga tawen, wapo tapno, Lord God. At daw wapo nga tultuloy iti ipay mo nga kired salun at miwama. Nga umay mikipagpag na kanya, O Lord God. Kung apo italik bikin ka iti biyag mi, idaton bikin ka, O Lord God, kang ronanay. Dato nga aramid mi wapo nga live streaming, O Lord God. Nga ama at daw wadi, O Lord God, iti taptaw, O Lord God, nga makangag. Kan may salakan wapo, babaen wapo kaya tulad kan nga live streaming Lord Jesus. Kung Lord God, talikbigan kayo tibiyag may, idaton ko kayo ka Lord God. Kabutin nagan mga pesos, dating kararang namin na gitoy. Amen. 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 Sakbay na nga tukan dahil nga tawen kakabsat ket ipaay tayo ka di iti the best nga panagdayo tayo iti Apo. Kantayan tayo di kanta nga kunana nadanunan manen panaglilindangen-langen.
ka. O Diyos nga si ka na imbag ka, matalag ka apo. Kato Diyos, at di kami manen apo, sang kamay sa kami, mangitag ay itinagan mo. Ta uray iti siya sinuman apo, anyaman nga panawen, anyaman nga pasamak iti biyag, matalag ka lang tangakan ka na yun apo. Giyaman kami, giyaman kami. Matalag ka iti amin na panawen, matalag ka iti amin na pasamak. Mataleka iti uray sa dinuman, mataleka iti awaning gana. Maminsan kay kakapsat mataleka, mataleka iti amin na panawen, mataleka iti amin na pasama. Mataleka iti uray sa dinuman, mataleka iti awaning gana. Itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, lugar at kangatuan. Itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, ketay dayawen ka. Itanok ka, itanok ka, Jesus, itanok ka, itanok ka, lugar at kangatuan. Itanok ka, Jesus, itanok ka, itanok ka, ketay dayawen ka. Mabisan pa kakagsat, itagay ka, itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, lugar at kangatuan. Itagay ka, Jesus, itagay ka, itagay ka, ketay dayawen ka. Itagay ka, ketay dayawen ka. Itagay ka, itagay ka, ketay dayawen ka. Bueno Diyos, itagay mi, itanok mi, day tanapateg nga nagan mo Diyos. Day dayawen da kaapo, iti day pimanin nga kanito Diyos. Agyaman kami, tikinimbag mo, iti kinadakkel mo, iti kinamataleg mo nga Diyos, kada kami apo. Agyaman kami unay ken ka, iti laspod, iti makatawen apo, saan na kami nga pinanawan, saan na kami nga binaybayan, Yes, Lord. saan na kami nga pinagtalikudan, Yes, iti apo, inlasat na kami, inlipaw na kami, day nga tawen 2021 apo, nga napnapnuan, iti rag-o-ragsak, nga gapgapuken ka, nga napnapnuan o Diyos, iti pamedisyon, nga gapgapuken ka apo. Agyaman kami apo, mabigwig mi apo, iti kinadakkel mo nga Diyos, nga na kami, gapuna o Diyos, nga da kami nga anak mo, si mamatalik ka kada kami apo. Agyaman kami ken ka, alawin apo, mamati kami, ang kapenalpas tibiyag tumunggal may sa kada kami. Gi-expectar kami pa apo, itidakdakkel manen nga ramidem apo, kas mangyagan mi dagiti sa manen apo, iti dayto nga rabi. Agyaman kami apo, kiti tuloy mo ka di apo, ngay parukpok iti bendisyon mo tumanggal may sa kada kami apo, kas dumngeg kami kadagiti sa apo. Agyaman kami, agyaman kami, agyaman kami. Tinagan mo apo Jesus, idawat mi amin dagitoy. Amen. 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 Patakderek nga rod kakabsat, iti man sa heret, iti apo, iti dayto nga rabi. Awan sa bali ni Sister Hanilet Baylon. Amen. Madaydayaw iti apo. Kat
Ti maminsan pa nga gundawa ikablao mi kada kayo itinagsak na bendisyonan naggasat nga baro nga tawon. Kay so manan iti isasangbay ti daytoy tawon nga 2022 amok kan pacheck at dati aramiden iti hapo nga naimbag pa yung kadagiti at panunutan tayo ayatan nga kabsat matalag iti Dios. Amen. Ang talag tayo kenkwana. Iti karina pimaltos. Hindi kiti Yes. ami nga karina kat pudno. Amen. Aramiden na. Maipatungpal na. Amen. Naku iti Diyos. That's Saan right. pa'y nga nagulbod. Yes. Saan pa'y nga nang lipat. Yes. Saan pa'y nga kimapsot ti pan nakabalin na. Amen. So ti apo na imbag unay. Ag talag tayo kakabsat. Ag talag tayo. Amen. Alam mo kakabsat, agyaman tayo ti apo, ti dayo ti apo, ti nga kanito. Kat mangibingay ti kabsat yo iti 5 nga banag. Nga makunkuna tayo nito English ko makat New Year's resolution. Ngam tayo nga namati at dapat dagiti resolution tayo kung alaan tayo nga prioridad. Ana, tahan tayo nga na inlubungan. Di ba? Tahan tayo mabiyag sila inlubungan. Kata tayo nga namati, ayan tayo, alaan tayo nga 5 nga prioridad nga mamaling nga ramidan tayo. Iti dayto nga tawon, 3 kastad at dabay mapabilag. Iti pamati tayo, kastamot ti pamilya tayo, kadwa tayo ti pamilya tayo. Dayto kakabsat, kat ti unag ti pagtaingan, iso ti ayan, iti panakad benefits na. Alam mo, daga Pilipinas, naimbang nga bigat tayo amin dita. Amen. Naimbag nga baro nga tawon tayo. Amen. Lagi taga Europa, nga nga ni, nagsina ti tawon, Happy New Year. Lagi ti taga Amerika, nalpas yung siguro. Happy New Year. Kung di Canada, hampay nalpas, madudi da. Di ba? So, Happy New Year. It's everyone. At lagi ti pamilya, ti tunggal pagtaingan, nagasat, kanaragsak nga si Sangbay, iti tawon, iti tunggal maysa. Amen. When kakabsat, at dati kunanat toy, our goal don't have to be over the top. Iti goal tayo kat hantay nga tarigagayan nga aglapusanan nguno na nga to unay kunanat to. Nadi uno extravagant, uno datay kunatayo nga agluplupyas. They should be reasonable and agreed on as a family. Kunana. Dapat nakat adamo dati pa kay rukudan nga mabalinan nga aramiden iti tunggal pamilya uno pagtangan. Dikiten, adu mo kami dikit ag sobra pati napinta sa kita ag subsubra no dikit dalang atin may tutok nga talaga ken apag iso na pinpinta sa ijay ket makaited iti pakadayawan iti apo. Amen. So may kan kayo kakabsat iti 5. Okay, kung nagtatay adati 5 nga prioridad wenno resolution iti tunggal pamilya ken tunggal maysa kada tayo. Umuna ko na natin kakabsat, alaan tayo. Alaan tayo kakabsat. Ditoy ket eat dinner at the table every night if possible. Paimot na kasta sister, kung na dyan. When ngamin kakabsat, iti pandangan iti pangmalem uno pangrabi ket maysa kapapatagan nga pinagkakadua iti tunggal pamilya. Anya iti kayat mo sa on sister. Kastoy ngamin kakabsat. Ngamin kadagiti nga panawunan ada dagiti panagkurkurang iti komunikasyon tayo uno pinagtutungtong tayo. Uno panagkurkurang iti makunkuna tayo kakabsat nga pinag sisinnaludsod. Ngam dito'y kakabsat. Ama nakapublic nga ito po. Okay. Iti pandangan kakabsat, iti pangmalem, ket kastoy ti mapasama. Kunak tatay muna ngamin agkurkurang tayon iti panagtutungton. Agkurkurang tayon iti connective iti tunggal maysa. Connectiveness and communication are lacking at this moment or this era. So masabol kakabsat, iti panagsasamo tayo, iti pangmalem ket dakkel unay nga maramidan na. Tapno kasta adi panagkurang iti konversasyon wenno connectiveness tayo ket saan nga maapiktaran.
May kadwa, nusapay, may kadwa nga puntos, nusapay tagsindango tayo, iti pang malam, uno pang rabi, ket tapno kasta, not giving up all your extra activities, but our priority is to be around the table together with dinner. Kahit nakasaon ka kabsat, gapulangan ta, kisayakon iti trabaho, kunay tayo nga ta, uno saan nga rodon nga mapamaki Bible study ti rabiin. Saan nga rodon nga kastoy dagiti aramidon haan. Dito kakabsat, God wants us to develop our relationship to each other. Iso kastoy kakabsat iti maaramidan uno kayat iti Dios uno inso impalting ti Apo nga maysa nga prioridad tayo itata nga rabiin. May sabi nga puntos pa kakabsat ko na toy to discuss the day. Kaya't nasa uwan, no, dati iti babasit tayo, mabalite sa ludsudan, kasano ti aldaw mo, iti eskwelahan anak ko, kasano ti trabaho mo lakay, kasano mo ti panag-eskwela iti university anak ko, si kamot inang, kumusta mo ti aldaw mo, nagpintas dahi ti kakabsat, nga kunakon numataraken dayta, nga relasyon tayo, at dapay, nga nadagket, itirik na iti tunggal maysa. Maysa day nga prioridad nga kayat nga iparamid ni Apo Dios kadagiti biag tayo ti daytoy nga tawon. Maysa sumaruno nga puntos kakabsat kuna nito to take time to listen to your children at kunak tatayen at damot dagiti kayat na nga iibkas dagiti anak tayo no maminsan. Ket saan tayo maikan ida ti tiempo isu dagiti dumakkel nga ubing nga adda dagiti kunatayuan right merda nagtagtaga inep ti kastoy no saan dagiti ubing ket saan da nga dumakkel nga adda ti inferiority complex da kay nang sa uma nagbabainda ure sa ludsudumon kasarita mida saan da nga maununi ngamin adda dagiti handa maiyibkas ta saan tayo ngamin ag-open kadakwada tan laglagipon tayo nga naganak masapol nga adda tiyempo tayo nga denggen tayo ipabulod tayo iti tiyempo nga panagdengeg kadagiti anak tayo. Sumaruno nga puntos to laugh together. Ti sangwanan iti panganan kakabsat ijay mo nga marik na tirag-o ken ragsak. Saan nga dayjay taraon saan nga di kaimas ti niluto ni tatang uno inang no dikit di jay rag-o jay ragsak ka pinagdidin na tayo panagdidin na to laugh together means to share the gladness the goodness of God ti kinaimbag iti Apo ijay nga makita kakabsat no kasano nagtatrabaho iti Apo kadagiti biag tayo ta isuna iti nagbubwayan iti rag-o ken ragsak isumasapol nga taraknen tayo dahito nga rag-o ken ragsak babaen iti pinagdidin na tayo no kasta nga tiyempon kakabsat iti panangantap no kasta awit mo no mapangka maturugan aginanakan addaken ka di rag-o ken ragsak. Amen. Amen. Very simple. Nung nadadumakit maneglect tayo, Yeah. maliwayan tayo. Yung may nga palagi mamati at unay kakabsat. Sumaruno kakabsat nga puntos na nusapay eat dinner at the table every night if possible. Maudi ko na to disconnect the devices in TV. Amoy kakabsat. Mamati at launay. Idi basbasak dahito dua lawas yung tinapalabas. Dagiti anak, ura datada nga sango tila misaan at dakin kwada dagiti cellphone na. Nusaan agbuy-buy dati TV. Habang mangmangan. Mangmanganda, di da napuutan, dahil si daan da, intaray ti pusa. Takasano naka-focus da, kadayjay, buy-buyain da. Sapay, kahit nasaon ka, saan mga pusa din ang itaray, kahit nasaon ka kabsat, dahil tay, riknam tay bisin mo, haang nga di jayan, ayan ititarao, no dikit di, napukawan, napanti atensyon mo, katay di buy-buyain. Dakkel pakaalilawan tubing kakabsat. Dagiti devices kan TV. So kada tayo nga naganak, limitad duan tayo.
kakabsat. Iti mangpatengel kadagiti nga devices unno TV kakabsat. Hanga naggapu kanyak daytoy, naggapu iti Apo ta makita na kadagiti nga generasyon ng kakabsat adu ti pagpurkurahan tayo. May kadwa nga puntos kakabsat. May kadwa nga resolusyon wenno may kadwa nga prioridad iti daytoy nga taon para kada tayo ket daytoy pray together. Idubing pa daytoy anak mi adda tiyempo agkarkararag kami mapanggabi ti prayer meeting oray na makaturturog ijay ngem idi dumakkel nga kuna ket adamot dagiti device nan adda di pa nagsadutnan dakkel nga pa nagbabawi kakabsat isu kadagitoy masapul nga isubli so nga idi may subsublin kakabsat adda di pa nagrigat nga wagas isu nga sakbay nga mapasamak nga mawanan daw no aglamiis diriknada nga agkararag kakabsat hantayo nga liwliwayan hantay nga isarsardeng nagkararag tayo iraman tayo idan kadwa tayo ida tikayat ko sa uwan. Prayer is one of the most easily forgotten habits as a family. Agpaypayso. Paypayso. Sapay kumata saan. In Jesus' name. Hangkuma nga malipatan dahito yung habit as a family. Pray for our country. Surusuruan tayo idang agkararag. Halang dagiti bagbagi tayo. Halang dagiti finances tayo. Bless me, give me. Hindi kiti surusuruan tayo kakabsat. Unog kay sa tayo agkararag. Para iti ili tayo. Ti pamilya. Kastamo dagiti iglesia kakabsat. Napatag-unay dayta. Tano masurusuruan ti tunggal maysa. Unay pa dagiti nataengan nga anak tayo. Saan da malipatan. Ingana ti dumakkel da, ingana nag-mature da, ingana mo ti matang-taengan da. Addan tulata dayta nga habit da. They will be always prayerful for the rest of their lives. Pray for the spiritual discipline for our household. Amoy number 1 pa iti unag ti pagtaangan ti disiplina. Tano awang amin ti panagkararag kabsat ket dagiti kunatay nga tumanor dagiti ubing ada dagiti maparnuay nga saan nga napintas nga sarita wenno sao. Adu dagiti sa utat ta ti ubing nga kadatay nga makangkang nga ganaganak ket saan nga napintas. Isu nga masapul ka kabsat ti panagkararag iti kunanatoy ket madisiplinaan tayo iti na espiritual ken may sapay mabalin tayo kakabsat ti dumawat iti panarabay iti suami na banbanag iti biyag tayo. Nagsimple deta Sister Honey kunayon siguro mabalin. Alam ko yan. Nagpipray naman ako. Ngem ngamin kakabsat. Adda dagiti kayat iti Apo nga seryoson tayo iti agkararag nga kadwa tayo dagiti anak tayo kadwa tayo dagiti naganak tayo no dapel dagiti naganak yo kadindinayo ti ulag ti pagtangan yo kastamot nila kayo wenno iti asawa yo nga babae. At dabay may sakabsat kapakalaan wenno pakapitutan tayo iti panagkararag iti tunggal may sa kunana jay saan mga kankanayon ket agkararag kayo oray no busy ta anak mo ag homework kuno si ka busy ka haan ket sinursuruan na tayo di Apo kunana dito pick any time of day that works, maybe gather up before bed and pray together. Adamot dagiti tadamot ti kwa tayo anak. Adamot sirib tayo, di ba? Saan mo nga every time ket oray no aramidin ta anak mo ken tagkararagen. Itama tayo mo pwisto tayo mo. Uno pilyen tayo aji oras nga talaga nga isu dayjay adda di chimpuyon adda di kunatay yung convenient kan. Nalpas mo dagiti ubram ti nagpagtanganan, nalpas mo dagiti anak mo ti homework dan, sakbay tayo nga ginana, sakbay tayo nga ilatag dagiti ulo tayo di pungan, agkararag tayo. Ana benefits sa dayto nga sister no kanayon tayo agkararag. Nagda
San na tayo sinurwan ni Apo, agkararag, no, awan ti benefits tayo, awan ti magunguna tayo, awan magunod tayo. Ayat tayo nga kabsat. Build the habits, kunana to masapul, nga, no build kunana, patakderong patibgerong dahi nga habits, iruwam mo dahi nga habits mo, dakkel ti may aramid na. Kung may sapay ka kabsat, teach the children to take everything to God in prayer. Hanggang puta, nasaksakitin ta kas pangarigan ko, kalatag tumara na nako. Why don't you say, mama mailay bagata, kararag ka. Kararag mo agasan ni Apo, tamadam na ma, painuman ka to ti agas. Kaya nasa or, ada di pasat tayo aramidin tayo, ngam ununa antay ka ni Apo Diyos. Hantay ka di nga ilis-ilisi, baka aramidin tayo laang mga second choice tayo ni Apo Diyos. Saan ka di kakabsat, kung na jay prioridad. No prioridad, ununaan tayo, kat isuna amin iti kangatuan. Amen? Amen. Number 3, resolution of a Christian or a priority of a Christian this year is be in the Word. Be in the Word. Question. Saludsudan kayo man kakabsat. Dahil tingarod kat, alaan tayo nga resolution ano. Masaludsud kayo man, tadi kayo man nasaludsud tayo na. Kung tatan, saludsudin kayo kung na dyan. What will our children remember about us one day when we are gone? Ana nga tati pakalaglagipan, dagiti anak tayo, naawan tayo nito diti lubungan. Awang pa anak ko. Anya nga ta. Masapul ka di nga, daibati tayo. Wen, masapul. At daibati tayo. Ansarak ko madamdama dayta. Number 2 question. Of number 3 priority of a Christian. Will they remember us as parents who work constantly and never spend time with them? Adutikas ta kami. Malaglagi ba tayo? Awan, chimpo kami ni inang ko ide. So, kanya kamot eh. Agbasa ti sa o ti Apo. Di na kami sinursuruan. Awan ti hangko amo ti agkararag ta di na mo sinursuruan dadi naganak ko. Saan ko mapasamak dagiti kakabsat? How they will remember us? Kasano nga tati pa nakalagip danto kada tayo? Kasano? How? Napintas nga ta, timbatawan tayo nga legacy tayo. Adda nga ta, adal na, dagitin na ipakita tayo, kadakwada, idi si bibiyag tayo, kas pangarigan lang. Ano awang nga dito ilubong? Pagkabagam to, kiti kamsa nga. Kaya monsan sister nga ko, ang mga anak tilubungan. May we be parents who are remember for being in the Word of God. Dahil natin napintas, datay ka di dahil naganak nga malaglagip da kakanayon tayo. Kanayon da tayo makikita nga basbasa ti sa o ti Apo. Nagpintas nga ta na. No kada makita da tayo digiti anak tayo tut amudan. Basbasa dagiti naganak ko ti sa o ti Apo. Nagpintas nga ta na nga maimatangan da dahil nga may isa nga nagpintas nga pagulidanan nga naganak. May we be parents who read the Word of God to our children. Kaano nga naudi nga binasaam sa anak mo iti sa uya. Kaano? Palagip kada tayo. When you gather up to pray, take the time to open the Word of God with our children. Agpaypay so kapsat. Uray may salaang nga verse. Nagkadom tanak mo, iningayam ti may salaang nga bersikulo, nagkararag kayo, nagdakkel ti maramidam. Itibiyag na. Kunana di kakabsat, di Proverbio 22, verse 6, versikulo 6, kunana. Iruwam mo ti ubing, iti umno adalan, kat uray intun lumakayon, dinantok panawan. So nga iruwam tayo, dagiti anak tayo, ti umno nga dalan. Iso may sakad kabsat iti panagbasa dagiti sa o ti Apo, tada ito iti umno nga dalan. Awan iti sabali nga dalan. Kuna nga mismo ni Apo, siyak ti dalan, iti pudno, kun iti biyag. Awan iti makapan, iti langit, no ahang nga magnak kanya. Iso isuna ni Apo Diyos, dagiti sa una, iso iti pudpudno no umno nga dalan. Amen. Amen. Number 4,
kunana di kapsat nga resolution of a Christian or a priority of a Christian believer is build on communication in togetherness. Nagpatag ka kapsat, build on communication. Masapol nga patibkeren tayo iti komunikasyon tayo kanti pinagdidin na tayo tapno kasta makita ti imatang, makita iti dayag iti apo, makita iti trabaho ti apo kadagiti biag tayo, ken makita no kasano tayo ngayap apply dagiti sao ti apo kadagiti biag tayo. Napateg unay ayat na kapsat. May kalima kapsat kuna nato, be faithful to church as a family. Number 1, do not neglect hantay ko maliliwayan ti hangapan makigimo. Saan kuma? Kung saan ka pa nga namati ay iti nga kabsat kat awan pa iti home church uno local church mo uno iglesia nga nakipamilyaam masapol magsapol ka itatan. Amukan patyek dakkel iti plano iti apo iti biag mo. Saan na nga ipalubos nga mapukaw ka ken tintiro iti pagtaengan. Tanapateg ka ken kuana. Dakkel ti ayat ti apo ken ka. One of the best resolution we can make in the new year as a family is to be faithful to attending church. Masapol ka sa nga faithful ka. Matalag ka. Nga upan, mapan makipagmaymay sa makigimo. Agdengeg ti sao ti apo. Tapno kasta mapatibker ti pamatim. Maka dinnam ti talaga nga pamilya iti apo. Mariknam iti ayat iti Dios. Dagiti sapsapulem kakabsat nga ayat panagmaymaysa rag-o ragsaket masarakam laeng kadagiti padam nga namati babaen iti ayat ken presensya iti apo Dios. Church is the place where we find community and accountability for our spiritual walk and where we are built up. Awan ti sabali nga pakasaraka mong kakabsat iti komunidad uno accountability for spiritual walk kunana di awan ti sabali nga magtarabay magpatibker ti pamati no hangga dagiti ka pamati tayo. Mabagbagaan da ka, mabalakadan da ka, maipakita da ti ayat, maipakita da iti pateg. Matulungan da ka. Hala nga ti spiritual a panagbiag mo, uray pa dagiti sabsabali kakabsat. No kasapulan ka iti tulong. Agkasapulan ka ti finances mo. Mangnamnama ka. Sa giden ni apo dagiti pada tayo nga namati. Isudan tumutlaan. Takunada jay Biblia kakabsat. Di sa ti apo nga datayo ket may sa nga bagi ni Kristo. At dagiti na iduma-duma nga function tayo. Ada ti tumulong, ada mang tagking ka ti ragsak, ada mang tagking ka iti ayat, adamot mang tagking ka ti pangpatibker ti pamati. Amin nga area iti biag mo. Adda dat na duma-duma. So accountability for our spiritual walk and where we are build up, mapatibker, mapadakkel, agrampaya. Iti pamati tayo ay tinagkapsal. Nagpatag unay daytoy. We need the church in this world we are living in. Masapul nga da iglesia. Iti daytoy o paggiganan tayo. Agingga kadagito at datay pa lang tirabaw ti daga. It is a lifeline for our families. Amo iti lifeline. Ni bagatay nga lifeline iso ti linya uno iso ti masapul kakabsat nga pagturuan tayo. It is the lifeline of our family. Haan nga iti makalubong. It is the church a lifeline for our families. When kakabsat, iti liplipatan, ada ti 5 nga resolution, iti maysa nga namati. Umuna, we need to eat together at the table every night if possible. Number 2, we need to pray together. Number 3, be in the Word, that is the Word of God. Number 4, build on communication in togetherness. And number 5,
Be faithful to church as a family. Amen? Madaydayaw iti Apo. Amukin pa check. Dakkel ti maaramida dahil ti ababa nga mensahe ngayon palasat iti kapsat yo. Karanag ko kapsat no saan ka pa'y namati. At awan pa iti church mo. Ni Apo Diyos at dan insagana na. Ti umunang aramidam, awatem ni Apo Jesus nga iso ti manubot mo ken mangisalakan mo. Ikararagang ka kapsat. Kuna umlaeng itagay mo tado nga imam, isukom tabiyag mo. Apo Jesus, agyaman na kadagiti sa nga inak ng Apo umayak ken kag pakumbaba. Pakawanem nga rod dikiti adu nga basol ko. Dalusan nak babaen iti daram. Ket Apo umayak ken ka. Kiddawakin ka. May surat mo tinagan ko manipod dita libro ti biag. Tapno maawat ko. Iti sagot mo nga biagag na nayon nga awan iti patinggana. Suruan nak Apo agbiag iti pagayatam. Tulungan nak o Apo. Agyaman nak ken ka. Itinagan niya po may Jesus. Kunang ti amen. Wen ka kapsat. Iti kapsat yo maragsakan unay. Ket nga nagsina ti tawonan dito UK. Ket naimbag nga baro nga tawon tayo amen. Intay nga ron ti panagkararag. Wenno Diyos iti sa umapo na iburay o Diyos na imula kadagiti panunot ken biag dagiti anak mo. Bendisyonam nga rod Apo, sibuga mo Diyos tapno Apo, agtubo lumangto Apo, pagbiagan da. Ket o Diyos agyaman kami kadagiti kararua nga ing kaapo insalakan ti daytoy Apo ang kanito. Iti panaglasat daytoy nga tawo no Diyos hammi nga ammo Apo dagiti insalakan mo. Numo Diyos matalek kaunay. Adda Apo ket adu Apo dagiti naisalakan. Ket pagyamanan mi Apo manipot ti gunglo Apo ti Ilocano Fellowship ti London Apo at kami Diyos kaysa kami nga may karkararag dagiti sa umaapo nga maiburay ket ija nga dumakkel pagbiagan dagiti anak mo. Ket o Diyos agyaman kami unay ken ka dakkel unay ti naramid mo kadagiti biag ken dagiti biag mi Apo. Agtultuloy o Diyos nga bendisyonam ti tunggal maysa. Amin Apo nga paset iti biag mi bendisyonam. Tapno kasta Apo makapagtultuloy kami agserbi ken ka. Ket adu pay Apo dagiti may salakan. Ket o Dios mapatibker pay matagiti pamati dagiti anak mo. O Apo agyaman kami ken ka. Kiddawon mi Apo tinaduma-duma Apo nga sagot. Nga iso ti maaramat mi o Dios tapno kasta o Apo. Natibtib pay Apo ti panagkakadwa mi natibtib tumibker pay Apo ti pamati mi. Ket o Dios nalawlawa pa iti pakaaramatam kada kami. Agyaman kami ken kaunay. Madaydayaw ka o Apo, may tantano ka. Mura pa'y Apo, iti biag, iti pastor mi Father God, ni Pastor James Valdez. Bendisyona ma Apo ti pamilyana. Amen. Bendisyona mo ti biag na Apo. Amen. Mura pa'y Apo ni Pastor Jimmy Dumal is Father God, di Pilipinas, intiro ti kamang ti pamilyana. Ti Pastor Danny Father God, Daniel de la Cruz, kanagiti kakabsat mi Apo, bendisyon mo Diyos nga awan Apo iti labas na. Manipod ti kaubinganing gara ti kataengan o Diyos. Apo, gyaman kami, ukam nga rod Apo ti gloria kadayawan, panagyaman ket panakaitanok, dagiti amin ti kararagmi. Kuto Diyos na imbag kinaragsak ng baro nga tawon nga kadwada ka o Diyos. Amen. Kukuam ti amin na gloria kadayawan, panagyaman ket panakaitanok. Ay ayaten da ka unay o Diyos, Amen. dakkel ti ayat mo kada kami. Amen. Ipateg da ka Apo, kas panangipateg mo kada kami. O Diyos, agyaman kami. Dayaw iti Apo. In Jesus' name. Amen. Amen. Para tayo magiging kapsat tayo nga, baro nga tawon kapsat, na imbag nga baro nga tawon tayo, amen. Happy New Year! Happy New Year! 5 minutes. Pagyamanan kakabsat iti sasayo ti Apo maday pa-black manan iti daytoy nga rabii madaydayaw iti Apo, glory to God in the highest. Amen. Tunglo iti Ilocano Fellowship London kakabsat may kami kumablaw kada kayo iti nagasat nasalunat
Napnapnuan bendisyon nga baro tawen manen kada tayo iti daytoy nga tawen 2022 ay ayaten akapsat madaydayaw iti Apo. Amen.